tere tulemast vaatama Tehnovaate 55. osa. 55 on juba koos. Mina olen Marko. Mina olen Heigo, ikka veel. Ja tere tulemast. Kuule, ma siin vaatasin enne saadet, et ei ole väga palju meil sükseid suuri põrutavaid uudiseid, millega me oleme ära harjunud viimased kuu aega juba. On. Sul on. On. No nii. Aga kuna me oleme Eestis, siis need ei põruta meid juba. Okei, okay. No aga põruta siis meid natukene vähem. Põrutame siis kõige olulisema küsimuse või mõtte kohe laiale ja lauale, et laiale. Lauale. Well saved. Ühesõnaga, iPhone 4S nii. Ja kõik muud lahedad asjad, mis tulid sellega kaasa arvatud Siri. Jah. Siri on siis selline personaalne assistent, ja. Mis siis vajutades nuppu, hoida seda keskmist nuppukest all ja siis ta saate temaga rääkida väga rahulikult inglise, hispaania, prantsuse saksa. Ja saksa keeles. Ehk siis nagu kuulsite, eesti keelt seal ei ole, aga see on siis see eksklusiivne teenus, mida ainult iPhone 4S järgmise selle peal saab. Ja me mõtlesime siis, et korra vaatame, et kui palju ta siis nagu erineb nendest teenustest, mis praegu juba Androidi peal näiteks olemas on. Näiteks sõike on siin nagu voice actions. Jah. Täiesti alla tõmmatav Google Marketist või Android Marketist. Installi endale telefoni, küsi tema käest, mis kell on, ta ütleb sulle. Ütle, et äratab mind üles kell 7 hommikul, ta äratab sind üles kell 7 hommikul. Küsi, kui kaulju sooja on, ütleb sulle seda, ütleb küll alguses Fahrenheitis, siis kui palud täpsustada, et ütleb mulle palud seltsuses, siis ta ütleb sulle seltsuses. Ja siis ta räägib sinuga üleüldisest maast ja ilmast, küsib, kus koolis sa käisid, mis sa tegid, vastad talle, et talle iba, tema jääb sul iba vastu, väga lõbus on, abielluda temaga ei saa. Jah, mõte on siis selles, et sul on eriti näiteks autoga sõites, kui see on sul telefon on kuskile pandud selle hoidiku peale või midagi, on võimalik lihtsamaid ülesandeid niimoodi häälkäsklust abil teha, et aga nagu siis ka juba iPhone juures mainitud, siis ka need Androidi versioonid erinevad, ei toeta muidugi eesti keelt, aga sellised lihtsamad asjad saab teha ja väike stiili näide, et näiteks, et who are you? Mul on hääl. Nii kurb. Ja vähemalt me saame teada, et sul on võimalik oma personaalne assistent vaikima panna ühe nuppu vajutusega. Seda kindlasti. Aga ei, tegelikult toimub. Kuulame siis ära ka, mis ta on. Või kuidas? How are you? I am fine. 77% energy left in my battery. Nii et ütleb, et ta tunneb ennast hästi ja tal on 77% akut veel alles. Et saab ka muid asju teha, et how's the weather like today? It is currently clear 45 Fahrenheit. How about in Celsius? Näe, sellest aru ei saanud. Ehk siis siin tulebki ka nüüd mängu see, et Siri on väga huvitav konsept, eks ju selles suhtes, et ta toodi nüüd nii-öelda massidesse, teda nüüd promoti korralikult ja nüüd inimesed saavad aru, et oh, kuule, sellised asju on võimalik teha, et sellised appid on tegelikult olemas. Et Siri isenesest ei ole midagi erilist, aga ta on nüüd promotud korralikult üles ja nagu näha siis ka see aksendi probleem, et kui isegi kui me siin arvame, et me oskame väga hästi rääkida ingliskeelt, siis tegelikult on meil see natukene on meil need hääldused ikkagi paigast ära, nii et võtab ikka aega, et temaga niimoodi korralikult rääkida, aga põhimõtteliselt toimib päris pika jutuajamisega on saanud temaga maha räägitud tegelikult. Mul on enne väga lõbus. Jah, aga siis kui läks personaalselt küsimusi küsima mu vanuse kohta, siis ma tundsin ennast ebamugavalt, mõtlesin talle bye-bye ja talle sulges ennast ja läks magama ära. Et põhimõtteliselt tahtsime siis öelda, et kes, kellele muidu väga Android meeldib, aga see Siri tundus väga huvitav, et temal ta vastas hästi naljakalt igasugust asjadele. Ja kellel türuks sõpra pole. Okei, siis miks see ei ole? Saate endale telefoni assistendi nimeks panna. Siis voice action. Gini või... Või Marta või mingi imeliku nime. Jah, eks siis Android Marketisse ja Voice Actions.
on seal täitsa tasu. Ja. Meil põnevaid uudiseid. Väga palju põnevaid uudiseid. Mis on põnev uudis? iPhone 4S Eestis. Millal? 28. oktoober. Maksab hirmus palju nii kui nii jälle. Aga hea uudis on, või siis, jah, hea uudis on see, et... Pakutakse kerne maksuga. Kindlasti. Aga uus rekord on sündinud, 4 miljonit telefoni on selle vähese aja jooksul juba ostetud. Mis ta siis on nädal umbes olnud või? Jah, nii et see on nüüd järgmine number, mida lüüa. Jah, kui esimese 24 tunniga nad said miljoni täis, minust me võimine nädal pist korraks rääkisime, siis nüüd nad said nagu 4 miljonit täis, siis see on nagu... Ja valmis. Jah. Mis veel? Lähme uute telefonide kerasi, mida veel ei ole Eestis. Nokia N9, kes saab endale välja surnud operatsioonisüsteemiga telefoni. EMT saad ette tellida. Kõige teile ei tea, meil on tuleb, aga varsti tuleb ette saate tellida juba praegu. Pole. Meie soovitus ikkagi siin kohal see, et ta on küll ilus. Ta võib ka hea olla, aga kuigi juba käivad ka, et tegelikult on ikka 75% valmis, nagu ütles Google Plus siis Hendrik Noronemani, et ta ei ole ikka päris see veel ja kuna me teame juba ette, et Nokia ei toeta seda telefoni ja ei hakka seda uuendama ja noh, ei saa. Mõgi sinna Windows 7 peale ja siis tuoga müükis, ma tahan näppida seda väga. Et Windows 7 ka täpselt samasuguse välimusega telefon on tulekul ja selle koodnimetus praegu on C-Ray. Nii et väga müstiline ja väga tore, nii et jääme ootama ja see on vist 28. oktober on Nokia World Londonis, kus võib selle esitlus ka oodata. Jees, fancy on ju. Me saame iPhone ja maailm saab Nokia. Jah. Meil! See oli tänane tipuudis. Põhimõtteliselt küll, jah. Canon on taaskord nii-öelda kõrge lati seadnud, ehk siis... Teki lipulaeva taaskord. Jah. Tavakasutaja sellisest rahakotist on see väga palju üle, aga professionaalidele siis mis siit saada saab? Siit saab näiteks 61 punktis autofookuse. Siit saab ISO kuni 204,000. Siit saab 252 soonelise valguse mõõtmise. 14 pilti sekundis JPEG-i ja 12 pilti RAV-is. Siit saab gigabit LAN-i. Ehk siis juhul, kui sa tahad pildistada otse selle võrku saata, siis on see nüüd olemas. Siis on seal veel igasuguseid toredaid asju nagu 3,2-tolline ekraan taga küljel, kus on üle miljoni punktikese. Siis on seal veel 1080p video capture, siis on seal 4 gigased klipi limiidid, kahjuks küll kõikidele kurva inimeste, põhimõtteliselt saa teha pikemaid HD klipi. Kahjuks ei saa, aga selle on juba muud limitatsioonid. Ja seal on pigem see, et kui sa saad pikemad teha, siis sa peaksid seda müüma kui videokaamerat ja siis oleksid teised nõuded. Jah. Aga hind või? Noh, hind on hea, hind on väga hea, hind on puhas soodukas. Puhas soodukas on hea, ma vaatsin ka seda, ma vaatsin. Märtsis saate täitsa odavalt, 6800 taala. Kere. Ilma objektiivita. Kere. Jah. Nii et... Ma tahan. Jah, ei miks sa siis ei taha, kui sul on 200 mitu tuhat on ISO ja igasugused toredad asju. Mu praegusel kaamera on 1600 ja üle 800 ei saa, sellepärast siit läheb müraseks ära. Jah. Nii et... Ja ta ei ole nii äge ja ka. Jah, nii et... Sellega siis niimoodi. Räägime käega katsutavatest asjadest. Räägime jah sellest, mis tegelikult on olemas siin ja mida me saame tegelikult siin nüüd osta ja... Panin järgmise pildi. Nii tore. Seda te saate siis osta järgmine aasta märts. Okei. Odava raha eest. Jah. Aga ärge ostke. Ostke parem see. See on Sony Ericsson Xperia Arc S 1,4 gigahertsise protsessoriga. Xperia. Kindlasti Arc nendest Sony ja Xperia telefonidest on just see telefon, mida me soovitame, kui te nagu Sony plaanite osta. Meil siin on veel kaks telefoni, mis on välja tulnud, on Active ja Pro, eks ju. Ja tead palju see maksab või? Noh. 449 eurot ainult. Et sellest võtse on tegelikult hea hind, et... Algusest ta tuli 500-ga. Ma arvan, et selle taga on see, et ta ei ole kahetuumalise protsessoriga ilmselt. Et ta nagu natuke näeb juba lipulaevadest alla. Ikka ju.
1,4 gigahertsi kindlasti kahetuumalist ei ole. Aga... No jah. Aga räägi, sa võid siin panna neid järgmisi pilte ka korra, et aga Sony Ericssonist korra veel nii palju, et Sony Ericssonist kuulujatud räägivad õige pea saab lihtsalt Sony. Et Sony ostab oma osaluse nii-öelda sealt välja või ostab ülejäänud osaluse sealt ära ja Sony on lubanud, et aastal 2012 kogu nende mudelivalik on ainult nutitelefonid. Jah, aga ühesõnaga jah, siin on teile, kes siis Xperia ei ole Xperia, on ikka Xperia Active, jah. Xperia Active, 3-tollise ekraaniga. 320 megabaiti telefoni mälu, gigahertsine protsessor ja Android 2.3. Kaasa saate 299 eurose tšeki. Ja Pro? Pro on klaviatuuriga. Jah, siuke... Saate kaasa klaviatuuri. Palju maksab? 379 euri. No nii. Telefoni maksa midagi. Aga... Me soovitame teil kõigil homse päeva ootuses natukene mõelda ennem, mis telefoni te ostate. Jah, sest et homme on põnev päev, homme on oi kui põnev päev. Homme on kõigile Androidi fanidele äärmiselt tore päev, sest et on Google ja Samsungi ühisüritus, kus siis tuuakse meie ette uus Nexuse telefon, mis on taaskord siis Samsungi poolt tehtud. Ja kui te seda vaatate järelvaatamisest, siis... Hetk tagasi oli räigelt lahe päev, kus Samsung tutvustas Google'iga koostöös enda uut telefoni, mis on siis täielik Google'i lipulaev. Sinna nagu ei ole mitte midagi kellelgi vastu panna. Absoluutselt. Oli ju hea, on ju. Ma tahan juba. Aga neile, kes ei ela tulevikus, nendele räägime seda juttu, et mitte ainult see telefoni ei ole see kõige olulisem, vaid olulisem on see, mis operatsioonisüsteem seal peal on ja mida see kõik võimaldab. Kuulujutte on palju ja neist me ei hakka praegu rääkima. Pole mõte spekuleerida 10 tundi enne esitlust. Ei ole. 10 tundi enda iPhone 4S esitlust arvas, et inimesed ikka veel, et tuleb suurema ekraaniga iPhone 5, millel on veel ühem kest ja hoopis uus disain. Täpselt. Nii et ärme hakka siin spekuleerima. Nii kui info meieni jõuab, toome sellega teie blogipostitusena, toome teieni. Aga kust meid leida võib? Minge aadressil, et www.tehnovaade.eu. Facebookis, Twitteris, Blipis, Justin TV's. Ja see on ka kõik peaaegu. YouTube'is ka. About me's ka. Näeme järgmise nädalal ja näeme aadressil www.tehnovaade.eu. Näe, tähema peal võib meid kohata ja siis üldjuhul me oleme liigume ringi niimoodi. Siin on nüüd Fade to Black on siin. Yeah. Ma panen siukse hästi pikk.